Nɛr malä kɛ nhiam kɛn a jal kɔn tin ba jɔw mɛ ba jɛ liŋ, ɛn bia kɛ mal kɛn online TV channel. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, dɛr a duɔr mi dee wee kä nɛy tin kɔn ti la Nuɛri. Tin te rɛy wec kä Gambela, Rol Buny. Cia ŋa̱c jɛ ni ɣöö tämɛ cɛ tekɛ some serious situation ti tuɔɔk ɛ tämɛ rɛy dhuaaran ti tuɔɔk kä Gambela, Rol Ethiopia. Ɛnɔ. Tëëkɛ mi ba kulɛ la̱r yɛ mi dee gua̱a̱n ɣöö di yɛn ɛ liŋ, you know. Tin banɛ liŋ thi̱n kɛ ri tin kɔn ɛ tuɔɔk. Go̱o̱ri jɛn ɣöö bia ruany tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, bia dun gaŋ kɛ ɣöö tämɛ, ɛnɔ, cɛ tekɛ ŋuan, ti ŋuan lo̱ŋ ti ci tuɔɔk, ti dɔ̱ŋ, ba yi̱ naath, ba kä bath. Banɛ jɛ liŋ kä lɛr bä nööŋ kɛ kɔr nɛmɛ kä ɛn mɛn da̱a̱n tuɔɔk kä Gambela. Ɛn guayɛ check video da̱a̱n bä nööŋ gua̱a̱th mi, bi liŋ yɔ kɛ kɔr, kɛ tëë rik ti ŋuan lo̱ŋ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ti go̱o̱r raan ɔ dee rɔɔdɛ gaŋ. Ŋuɛ̈tni ji̱ wec ɛmɛn ni ti kɔn ti la la̱t kumɛ kiɛ kua̱r. Kɛ ɣöö ciaŋ bä jɛ lo̱ŋ kä Gambela. Go̱rɛ jɛn ɣöö deri jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn ban nyɔk jɛ kä nɛmi, go̱rɛ nɔ bi lɛr kɔ̱kiɛn bikɛ guɔ̱ɔ̱r. Bia te mal.